Хуба чарда ирткен тусты аарлап, кибірлерібісті хайраллапчабыс. Полар тустаңар сағыссырапчабыс аттығ тигілек стол ирткен. Ол хакас тілі кӱніне чарыдылған. Анда араласханнар республиканың улуғлар чӧбінің кізілері, Алтай аймааның депутаттары, ӱгретчілері паза даа пасхазы. Чыылығда хакас чонның тӧреен тілін хайраллап халар сурығ турғызылған. Аны ӧсчеткен тӧллерге артыс салар ӱчӱн кӧп тоғыс апарарға кирек. Ол санда хакас чон чуртапчатхан ааллардағы палаларны кічігдең сығара тӧреен тілге кӧніктірерге. Паланы сӧбіреде ӱгредіп пастир ӱчӱн іҷе-пабаларнаң тоғынарға. Чыылығларға ӱгредігліг кізілерні хығырып, наа пілістернең, опытнаң ӱлезерге. Пии аймаандағы хакас тіліне тилчеткен программаларға тӧстене, мында пос теен тӧстеп аларға чӧп пирілген. Чонның сидік суриин ӧменең пӧксе, чахсы салтарларға чидерге чарир. Анаң андар ол тоғыс кирек. И иди полбазабыс, піс постың тӧреен тілібісті чуртасха кирбин, кир полбаспыс, кічіҷек палалар, ӧсчеткен палаларға читір полбаспыс, пістің тілібіс чон аразына тарабас. Алтай аймаандағы ікі ле школада пос тілі урок чіли апарылча. Тӧрт аалда ол факультатив оңдайынаң иртірілче. Чайаачы хакас марығларға ӧӧн хайығ салылча. Аршандағы ӱгренҷілер анда ӧткін араласчалар, кӧп чидіглерге читчелер. Пу чылдаң сығара тіл пілбинчеткен олғанахтарнаң наа оңдайынаң тоғынарлар. Пӱӱнгі кӱнде 345 кізі хакас тілін ӱгренер, олардаң хакастар 197 пала. Пу чылда піс наа ӱгредіг пособиелернең тоғынарбыс. Ол, ниме, наа учебниктер пастағы паза ікінҷі класстағы олғаннарға сыххан, паза олған садтағы олғаннарға идӧк ӱгредіг пособиелер наа сых килгеннер. Алтай аймаанда тіл сурии уғаа хатығ турча. Хакас тілі ӱгретчілері читіспинчелер. Пос тілінең чоохтасчатхан олғанны таппассың даа. Анзы тізең чиит іҷе-пабалар сӧбіреде чоохтаспинчатханынаң палғалыстығ. Пӱӱнгі кӱнде пістің Сартыхтағы пасталығ школада ӱгренче 20 пала. Ну, пістің школа-сад, садта пістің ӱгренче, хакас тілін ӱгренче 17 пала, ну, пу чылда. Палалар хынып ӱгренчелер, оларға хынығ, чоохтирға кирек, что хакас тілін, хайди тирге, можно сказать, пілбинчелер. Ну, пілбинчелер, но как иностранный тіл чіли ӱгренчебіс. 4 сентябрьде Алтай аймаандағы прай хазна пірігістерінде хакас тіліне тилчеткен улуғ нимес иирлер иртер. Андағ чарадығ алылған пу чыылығда. Анаң даа пасха кӧп сурығлар ӱзӱрілгеннер.